Maya rok o swngcharni kaisa kubui kok, nwng kwkha pha nangthwng, kwkhwi pha nangthwng, obono tini ang sai khna rwnai. Jephru nwng o swngcharo samung kaham khainai, aphuru nono ma sak appreciate khainai tonglak. Jephru nwng yak kepleui samung hamya kaisa wngjaknai, aphuru hwnkhe nono lakni biro nini chaya, nini wngya criticize khainai, chaya sanai, bo rwngya hwnai, bo aswk khe bangnai. Obono care khaiyaui, obono ignore khlaiwi bwskango agukna life o sikidi, tei nini life o improve wngnai plus growth wngnai. Hwnkhe himdi tini ni main topic o chwng thanglainai. Ang note khata swi tongmani. I was writing note paper. Bo twi nwng tongmani. He was drinking water. Bo lamao himwi tongmani. She was walking on the way. Bo kaisa pizza chai tongmani. She was eating a pizza. Rina stage o kaisa gan rwchap tongmani. Rina was singing a song on the stage. Chwrai kaisa tok nai tongmani. Boy was seeing a bird. Bo phungo kabwi tongmani. She was crying in the morning. O borok hai khe to norok kok ma sanai, ang khlai tongmani, ang sogwi tongmani, ang chaui tongmani. Obono tamo hwnwi kunu phano chong maya phano wngwi mano, kintu obo wngkha past continuous tense. Jephru chwng lai thangjakni kokno, hai khe ba past ni kokno sana phuru hwnkhe, jokhon te omo hai khe kok sana nango, obono hwno past continuous tense, takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe chwng phaidi takhuk tei bukhuk song tini saima lainai past continuous tense tamo, abo bom hai khe kok saphuru samungo ang, abo Kokborok bai bom hai khe sense thang, obono bom hai khe chwng romwi manani bini structure, obono pura discuss khlainai, all discuss khlainai takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe himdi jorano nosto khaiyaui dakti dakti swnglainai takhuk tei bukhuk song. Oboni chwng bo jaga Kokborok bai sense thangmano buji mana hinkhe khlai tongmani, khlai tongmani, chai tongmani, nwng tongmani, je kunu o khlai tongmani, sok tongmani, obo hai khe phaikha hinkhe, omo hai khe kok sana naikha hinkhe, past o hai khe ba lai thangjago, aphuru hinkhe nwng past continuous tense thepaui kokma sanai takhuk tei bukhuk song, hinkhe Kokborok bai khe sense thango, khlai tongmani, chai tongmani, o mani, mani hwnwi. Nang o jaga buji mano hwnwi ang uansogo, hinkhe ang tabuk phaidi takhuk tei bukhuk song, oboni sentence structure no kisa nailainai. Sentence structure wngkha takhuk tei bukhuk, oboni past continuous tense hwnkhe subject plus auxiliary verb was and were plus verb one plus ing plus object. Hwnkhe buphuru obono was rwnai, buphuru obono were rwnai, abono chwng sai malainai. Was hwnkhe ang, mean I, aphuru hwnkhe norok was ma rwnai. We mean chwng, aphuru hwnkhe were ma rwnai. Borok, they, hwnkhe aphuru hwnkhe norok were ma rwnai. Hwnkhe borokni bumung, third person singular number, aphuru hwnkhe sob somoi norok was ma rwnai. Ram was, hwnkhe omo hai khe. Hwnkhe he bai she. He hwnkhe to bo. Hwnkhe she bo bono, she khe bwrwino bujogo, aphuru hwnkhe bo haino hai was ma rwnai. He o bo haino hai was ma rwnai. It, aphuru bo haino hai was ma rwnai takhuk tei bukhuk song. Main khe subject third person singular number tei I, aro hwnkhe anytime was achuknai, tei kaisa plural form subject, aro jaga khe anytime were achuknai. O kwnwi no o jaga o auxiliary verb, nokni bwkha o obono muitu narwk di. Ang note khata swi tongmani. I was writing note paper. Oro jaga I, abo khe subject, was, abo khe auxiliary verb, writing, abo hwnkhe verb one plus ing, note paper, abo hwnkhe object. Hwnkhe baksa ni bwkha o subject tamo obo hai saimaya rok phano tongwi mankho. Just ang briefly khe sai khna rwswano. Subject tamo saimaya hwnkhe nwng any sentence o sabo eba who hwnwi question khaidi. Haikheno a jagao nwng subject manai. Or jagao nwng who hwnkhe ang, I, ao subject. Omo hai khe subject no nwng nini life o kariwi nana swrwngwi nadi. Hwnkhe verb one o jaga nangnai plus ing bo nangnai. O verb one tamo saimaya hwnkhe ang nokno phunugwi rwano, obono hwno verb one. O jagao norok nugwi mankha na be, was, been, keep, kept, kept, beat, beat, beaten. Obo hai rok wngkha o first ni hinkhe verb one, second ni hinkhe verb two, third ni hinkhe verb three. Note paper, obo hinkhe object, hinkhe nokni bwkhao masa maknwi student object tamo, obo sudu saimaya rok sudu tongo, ang saimano. Object tamo nwng saimaya hinkhe any sentence o what bai question khaidi, means tamo bai question khaidi, hinkhe a sentence o manai. Hinkhe I was writing note paper means ang note khata swi tongmani. Tamo swi tong hinkhe note khata, aboni bagwi o jaga note paper wngkha object. Tei kaisa kok English o sentence structure wngma hinkhe anytime subject plus verb plus object khe wngo. Phiyaba Kokborogo hinkhe subject plus object plus verb atwi khe si. Phaidi chwng tabuk teibo past continuous tense ni compound sentence rok eba tei kisa sentence kolok rokno example nailaiya o jagao. Ang nokno kaisa example rwi khwnarwnai tabuk English bai. While I was reading my books at that time, he called me. Jephru ang bijap pori tongmani a jora bo ano call khaikha. Ei, omo khe thang takhuk tei bukhuk song. Kokborok sense hinkhe. While I was walking on the road, then I saw him. Jephru ang road o himwi tongmani, aphuru ang bono nukha. Iko Kokborok o khlai tongmani. Norok oro saimankha na. Yesterday, while he was playing cricket match, then he informed him. Miya jephru bo cricket thwng tongmani, aphuru ang bono sakha. Ei, mai khe takhuk tei bukhuk song, omoni Kokborok sense thango. Hwnkhe haino hai chwng saimalai phiyun ai. Yesterday, while they were cleaning school room, at that time, teacher came. Miya jephru borok rwngnok sap khai tongmani, a jora phwrwngnai phaikha. Tabuk hindi ang nokno teibo example rwui ani screen o naiwi norok teibo saimano hwnwi ang uansugo, plus ang negative sentence obono bomo hai khe twlangnai, hwnkhe interrogative sentence plus question khaima bomo hai khe obono thepanai, obono pura sai khwnarwnai. Takhuk tei bukhuk song, chwng phaidi hwnkhe tabuk nailainai example, just assertive sentence ni kaisa simple sentence no ang or jaga nahawan, nokno buchirwna bagwi kaisa past continuous tense ni example hwnkhe naidi kaham khe. He was doing homework. Bini Kokborok sense hwnkhe bo homework khlai tongmani. Obono tomung chwng negative sentence khlaikha hwnkhe, he was not doing homework. Nwng tomung short form khe swina muchung khe wasn't bo swi mano. Oboni Kokborok sense hwnkhe bo homework khlaiyai tongmani. Obo hai khe thango. Phaidi hwnkhe chwng tabuk nailai phiyoknai interrogative sentence bahai khe khlainai. Was he doing homework? Kokborok bai khe oboni bo homework khlai tongmani da hwnwi thango. Was not he doing homework? Kokborok bai khe bo homework khlai tongmani ya de hwnwi thango. Obo khe negative sentence o. Thasin khe positive. Oboni sentence structure wngmani hinkhe interrogative sentence o first auxiliary verb was eba were according to subject khe achuknai. Bini pore subject, bini pore verb one, bini pore ing, bini pore object, last o question mark. Omo hai khe achuknai. Tomung negative sentence hwnkhe first auxiliary verb was eba were according to subject khe achuknai. Bini pore not, bini pore subject, bini pore verb one, bini pore ing, bini pore object, last o question mark. Omo hai khe achuknai. Phaidi hinkhe chwng tabuk tei kaisa example nailaiano. We were running on the ground. Chwng mado kharlai tongmani. Obono tomung chwng negative sentence khlaina hinkhe, we were not running on the ground. Chwng mat o kharlai tongmani ya. Tomung norok short form khe hana hinkhe weren't, abo hai khe bo hwnwi mano, were not no. Obono no chwng tabuk interrogative sentence o nailai phiwano. Were we running on the ground? Chwng mat o kharlai tongmani de? Kokborok bai khe obo hai. Obono chwng tabuk interrogative sentence ni no tabuk negative sentence khlai laiano. Were not we running on the ground? Chwng mat o kharlai tongmani ya de? Ang poito khaio norok concept motamuti clear wngkhana hwnwi. Norok ani video no obono chajak hwnkhe please like khaidi, share khaidi, subscribe khaidi tei bell icon no press khaidi, hwnkhe tomung doubt tong hwnkhe, tomung buchiya tong hwnkhe tola o comment khaidi, je mansak ang nokno reply khaina bagwi chaitoknai. Hwnkhe norok ani video naima bagwi nokno paiphlaiya hambai ma rwo, chini borok rokno jate saimaya rok saimanthung, je rang bai porimaya rok porimanthung, saimanthung hwnwi no ang oboni ani chaitokmani chini Tiprasani bagwi. Hwnkhe norok o video no please kisa nokni Facebook hai khe ba nokni je social media rogo share khai rwdi, share button no sinwi. Hwnkhe next video o norok bai haino hai malai lai phinai. Omo hai video interesting topic no twino. Hwnkhe tini jora tei aswkno, jotono khulumkha, paiphlaiya hambai ma rwo ani video naima bagwi.